Og áfram höldum við með föstudagsþáttinn í notalegum nóvember. Hvað svo sem notalegra heldur en að slaka sér hún í heitt bjórbað? Velkomnar, Ester og Agnes. Takk. Þið eru með bjórböðin. Já. Og ekki bara bjórböð. Segja okkur aðeins hvað eru með hér? Við eru með allar okkar línu sambandi við bara húð og hár vörur Já. Sem eru búna til úr bjór. Sem að þið seljið bara hjá ykkur og setjið út í bjórböðin. Já. Já. Já, sem hluta af þeim eins og olíuna og hérna basaltið. Já. Það fyrir í bjóðin hjá okkur. Já. Og síðan erum við með eins og sápur og sjampó. Aha. Hárnæringu. Hérna. Mm-hmm. Og þetta á tjekknesku. Eða hvað? Já. Þetta frá Tjekklandi. Já, við flytjum þetta inn frá Tjekklandi. Og var það þar sem þið prófuðu fyrst bjórböð eða hvað? Já, þar raunum við að byrja sagan hjá okkur. Það bara fyrir mörgum árum prufaði þetta í fyrsta sinn. Já, 2008 fór ég fyrst í bjórbað. Já. Og var raunum við með bara, gekk með hennan draum eftir það að fara koma þessu upp hérna heima. Svolítið crazy. Já, þetta bara svo einstök upplifun. Já. Og hún svo notaleg og hún svo, þetta bara svo falleg böð og það svo, þetta svo paravænt. Og romantist. Ljúft og gott, þetta svo romantist og líka vinavænt. Já, já. Hvað komast margir í baðið? Það eru tvö eða tvær. Já, já, tveir. Já. En sko, ég held að bjórbeð var eitthvað svona ný uppfinning bara til að láta túristan gera eitthvað skemmtilegt. En þú veist að segja mér að þetta væri bara aldagömul hefð. Já. Það er talað að rómverska konur til forna hefðu baða sér upp úr bjór til þess að halda sér ungum. Til að halda sér ungum og frískum og mjúkum og allt fyrir húðin af því að það hvað, B-vítamín í þessu? Alltaf í baðinu erum við sagt, með blöndu af vatni, bjór og humlum Já. Og geri. Já. Og það er rauninni gerið sem er svo sagt, svona rosalega gott fyrir húðina eða svo fullt Líkjandi. Af B-vítamínum, andoxunarefnum, þannig að eftir bjórbað þá ertu alveg orðin silki mjúk. Sko. Við ráðleggjum fólki að fara ekki í sturtu eftir, en eftir svona 6 tíma. Okay. Og maður samt ekki ángand af bjór? Nei, alls ekki. Og húðin verður silki mjúk. Já. Þannig að það er eiginlega bara, já, þú mátt eiginlega alls ekki skola þetta af því. Nei, ok. Og við ráðleggjum betur ef þetta er að liggja aðeins á húðinni. Og ráðleggjum fólki náttúrulega fara ekki í sundfötum í bjórbað. Bara í efu klæðunum. Já. Akkurat. Já. Og hvernig hefur gengið svo? Þið opnuðu hvenær? Við opnuðum fyrir 1.5 ári, já. 1. júní í fyrra. Og eruð ekki bara orðin svolítið þekkt stærð? Við ekki allir okkur. Jú, ég held það bara. Já, þetta alltaf miklu stærra heldur en við heldum. Eða við erum þá miklu fleiri gesti heldur en nokkuð tíma heldum að við myndum. Já. Hvað að koma margir til ykkur, einhverja tölur? Við böðuðum fyrstu 9 mánuðin á þessu ári 7.000 manns. Fallegt, við böðuðum 7.000 manns. Og það er einu verið fyrir utan, sko, þá viðskipta við einu sem komum bara í heitupottana. Já, já. Þannig að við veitingastað líka. Og svo komum alltaf einhverju bara veitingastaðin. Það reynum við að nota sem mest bjór í okkar mat. Það ger, já. Alla sósur og... Já, og í kjötið. Í kjötið, já, já. Bara kald... marineringu og allt svoleiðis. Það er alltaf orðið stór vinnustæði. Hvað þurfið þið marga til að anna þessu öllu? Við erum svona 15 til 19 þar. Þetta er bara stór vinnustæðir. Þannig að við erum með það bil, ég veit ekki, 35 manns í vinnu í heldina. Já, já. Með kalda. Já, þannig þetta er bara, en við notum í rauninu verið sko hluta af hráöfnun í bjórböðin frá kalda, sko. Já. Það bæði bjórinn, það er mjög ungur bjór sem er ekki orðin, hérna... Ekki búin að gerjast. Já, það er ekki komið alkohól í hann heldur. Nei, nei. Og svo notum við hérna gerið sem er búið að vera að gerja bjórinn með og það er raunin verið eins og Esti sagði svona krafturinn. Mm-hmm. Og náttúrulega gerið sem við erum að nota sagt, áður en við opnum bjórböðin, þá voru við bara sturtaði niður. Þannig að núna erum við að nýta eitthvað sem við áður gátum ekkert. Þetta er geggjum. Sem er alveg synd því að enn og aftur gerið enn alltaf bara sneysa fullt af B-vitamíni. Og... Gerið eitt og sér bara sem maskið á húðina og eru alveg silki mjúk að við leiði gerinu að liggja það. Sko. Það var alltaf þannig í kalda ef ykkur hérna, brendi sig eða fekk á sig ykkur efni sem voru ekki góð. Frennandi. Þá var alltaf reynt að fara strax undir bjór og því hann, bjórinn er svo hollur fyrir húð og hár. Bara heilsu samlegt að láta bjórinn aðeins. Já. Það er ímyndlega sem maður vissi ekki bjórinn greinilega. Og náttúrulega framtíðinni sjáum við fyrir okkur að framlega sjálf þessa vörur.
Nú já, það bara þannig. Mm. Já, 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 já. Það verður spennandi að fylgjast með því. Þá þurfum við að fara í svona snyrtigeiran. Þá förum við snyrtigeiran. Ja. Finnum eitthvað flott fólk í það. Já, já. Það var þetta að fara í samstarf kannski við alls konar svona grasa... Algjörlega. ...guttur. Algjörlega. Fullt af fólki sem fullt, svona búið að stúdra þetta aðeins og skoða íslenska jurtir og annað. En það þetta að fá spennandi. Ótal margt í þessu. Það eru náttúrulega, það eru varasalvi og það eru ótal margt sem hægt að fá þessum bjórvörum. Þá einmitt líka bara mjög spennandi að nota einmitt íslenskt hráefni. Í bjórinn þá getum við ekki nota íslenskt hráefni bara eins og með bygg og svoleiðis, en eins og í hérna stinningskalda, þar eru við með hvönn. Já. Og alltaf hvönnin með rosalega mikinn svona auka kraft. Eins og já. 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 Þannig að það svo margt hægt að gera með þetta. Er ekki talað að hvönnin sé elsta ástalif. Já. Já. Eikur blóðflæði. Hún eikur blóðflæði, þannig að talað hún hafi verið notu svona sem viagra hérna einu sinni. Við risvandamálum, já. Það margt í þessu, þannig að næst þegar ég komið, þá verðum við með ykkar eigin línu bara. Já, það væri mjög spennandi að vera sjálfu með. Svo næstu árum. Já. En er þörfin núna, af því að það svo mikið að gera hjá okkur, þurfum við að stækka bjórböðin eða þetta bara fínt svona, getum við haldið þessu svona? Við getum alveg haldið þessu svona, við erum alltaf með sjökér. Við erum hundrafimmtíu manns. Já. En því svo vill maður kannski ekki hafa 2000 manns yfir daginn. Alls ekki. Það var þetta orðið öðruvísi. Já, því að við markaðsettum okkur svona þannig að hver öðn viðskiptavinu sé einstakur. Og það þarf náttúrulega líka að vera svo mikið ró yfir böðunum. Já. Það má ekki vera mikið tróðningur gegn eða mikið af fólki í einu. Nei. Þannig að það er önni... Þannig að þetta er fín stærð. Já, og svo bara frekar að auka út þessa og fara í gistingu og eitthvað þannig sko. Já. Bjórgisting, hvernig sé að þetta fyrir ykkur? Bjórgisting. Gista það í bjórkossum. Það er svona spurninga. Dæla í hverju herbergi að hvað er. Krami bara á náttúrinu, nei! Það væri kannski frekar að væri eitthvað svona, að sem sefur í væri eitthvað svona tengt hollustu. Af því þið finnst, Við reynum að markaðsetja og horfa á bjórböðin sem fyrst og semst falleg athöfn, ekkit sem heitir fyllirí eða þetta er ekkit svoleiðis. Þetta er upplifun og notaleg. Og svona ákveðin næring. Já, næring fyrir húð og hár. Og náttúrulega bjórböðin, þú ferð upp í slökunherbergi þegar búin í bjórböðunum og náttúrulega átt helst bara að sofna. Já, En svo bara flestir gera því. Já. Fyrir því að banka og vekja, já. Mjög oft sem við þurfum að vekja, sko. Og það eru raun og verið þá núllstillari svo, því að humlarnir sem við notum bjórböðin, humlar eru náttúrulega svo góðir fyrir okkur og þeir hafa róandi áhrif á hugann. Þú nærði svona slaka á. Þetta hljómar eins og svolítið gott svona í aðvendunni, aðdraganda, jólanna, svo ætlum við ekki að fara að tala þau, en í notalegum nóvember að kíkja til ykkar og slaka sér svona í bað. Heitt bað þegar kallt út. En maður er svona eitthvað að spá í bækur, mætti maður hafa bók með sér svona í bjórbæði. Já, alveg sjálfsagt. Það er bara, við reynum að uppfylla allskir allra. Heyrðu, kærar þakkir fyrir að koma í þáttinn og segja frá þessu og þessu vörum sem þið eru að selja. Þetta er náttúrulega bara upplætt í jólapakkan líka. Já, við erum einmitt að setja núna í svona umbúðir, sem sé, pakka. Gjafa öskjur. Og þetta er þetta að kaupa á netinu líka? Já, það er þetta að fara á bjórböðin og... Bjórböðin.is. Já. Bara kærar þakkir fyrir komuna og gangi þú vel. Takk fyrir okkur. Að bara, góða helgi. Takk.